amadoda wangempela bagqoka i-X-Crime. Umsizwa wethabulingani ngisho nathathi ithepukala kulingani. Umsizwa wethabulingani ngisho nathathi ithepukala kulingani. Amandla wethabulingani ngisho nathathi ithepukala walingani. Amandla wethabulingani ngisho nathathi ithepukala walingani. Lonyalo na mina valo mona umlenza. Lonyalo na mina valo mona umlenza. Lonyalo na mina valo mona umlenza. Ngithi tubula notubula thabatha mathabatha mthathe kulenda nawe. Ngithi tubula notubula thabatha mathabatha mthathe kulenda nawe. Lonyalo na mina valo mona umlenza. Umsizwa wethabulingani ngisho nathathi ithepukala kulingani. Sawuthi umuthi elakalelwa umthakathi. Sawuthi umuthi elakalelwa umthakathi. Uya sawuthi umuthi elakalelwa umthakathi. Sawuthi umuthi elakalelwa umthakathi. Sawuthi umuthi elakalelwa umthakathi. Ngithi tubula notubula thabatha mathabatha mthathe kulenda nawe. Ngizobe kumaka lapha emhlabeni bese ngiphuma nje sebeyosala bezeli. Ngizobe kumaka lapha emhlabeni bese ngiphuma nje sebeyosala bezeli. Sebeyosala bekohlelana bodwa sebeyosala bezeli. Ngizobe kumaka lapha emhlabeni bese ngiphuma nje sebeyosala bezeli. Kunjalo bafana basenkandla, kunjalo bafana bomlungu. Yakhona phela inkunzi enkoba imfuno zakhali uhosha gobhoza acikela impula matede bakhala banazo mhlambe komninzi bathini. Isipindi yaphuma futhi akagwidla amakhethi sizoqala phansi futhi umusa ibandla zamanye amadoda. Inkosi ayebandla bakisela ngenyanga phezulu matete aphenduka umbhejazana yesababa idila umhlolo. Uthule amathulasi wathula mfana labathi kufuze banodwa vele basho bathi ubushinga bakho kusenhlizwa. Umafulathela bemkhulumela abantu abakayikhonja bathi mfana lufike kahle besayitshela ukuthi umakhuluma kuzwakala maqede kwashintsha ukukhuluma ekucikeni. Inkunzi bebeka amabala bathi usithi phenduka ube yisinyo. Sengiphinde ngabuya kwesithathu njalo umngane wami ngigiya ngiyaphindelela ngisagcoba kubona njalo bafana ngibagcoba ngayo imfokashezi esidingini. Bathi uhliphiza mahliphiza untombi ngithandela ukuma kwamazinyana. Bathi umphathwe volovolo engenanhlamvu phansi kwelaseDavidson. Kuyibhaskithi ngikuphusha ngayo ucela umusa umfokazulu. Kuyikeyboard ngikuphusha ngayo uJJ umfokambuthuni. Inkosi thina ngiphethe uThuthana umfokandlovu. Ngitshela lezi indaba ngisegole eTaxstudio ngihleli noThuthana umfokandlovu ngiyaqofaxofa. Yilelo langa elishisa ekuseni musa kudelo wasinga ukuthi emini iyobanje. Inkunzi amakhwija bayikhuluma khona tukhona bafona bafokazana bathi ungafika kuthuleke kuhle wenkosi yesizwe bathi umetha